Kristo tongnai takote buhusong norok jotono nani khaka hamte chiba yafaro tini norok jotono no ang Twi Kwthang pandawo lamsogo ani mungke Bijoy Debbarma ang nong ni host sing sini o program ni bisingtei kok borok sanai churches ni pastors te leaders wangno sing sini pandawo belai important doctrinal te chikon prosno rok sini khawo rise mani omai prosno rok no sing bong thani tu phainai tini ni sini pandawo sing sini bisingo Agartalawo labor khaitongnai 2016 simi pastor Bijoy Debbarma bote boni bihik borok Agartalawo borok ni kaisa church tongo phaidingke sini pastor ni bisingtei boni sini mungno nalaina Hambai Stephen ani mungke Bijoy Debbarma sangoro Lemons Evangelical Fellowship o church no tei sing kisisa supari bagan temporary sangoro worship khlailai tongo tai sini beautiful books abo tongo supari bagan no jodi kebo contact khlaina musumai ba malaina musumai orophai ano khosna phaimano dara nono belakena Hambai ni jorar mani bagai ningsingno dara sini Christian community wo tabuk bo sing onek jon no nugo Christians rokni jara confess khaine rok jara Christian tongkha kintu real reason saimia tangai borok jisuno nang onek jona sikla rok tongo borok tini Christian tamni bagai himalebong ni ma baba sam Christian kintu onek jon no saimaya tongo sini bisungo tabuk bo tangai sing jisuno nang dara nengo prosno no singno kisah sebai sukrubai saikhan arke ang wansugo sini viewers ong nibai balaina hamari ngai dara why do we need Jesus please kindly nangsingo share kai khana puilo no sango kok je sung jisuno tamne bagai nang abo sung nai ne ke sak mo sung question khlai nei mano je angoro tamne bagai tong what is the reason I am here abo sung kaisa question sak no khlai nei mano tai jisuno sung nang mani ka sung sumso ganang bo bini kok thayo sai kalango je sumso ganang no bo thangna bagai se jisu Kristo asa ka payo aban bagai na sung sumsok ne simi jodi thangjak na ke phiok jak na ke jodi sung khajagai tongo phiok jak na ke sung jisu na nango aban bagai na bo payo asa belagina Hambai dara nangoro tesing pro ni ne samo nang saka je sumsok ne hoite phiok na ni e sumsok mani obo sini kogo ngato sini ko boro ka to belaino overly mane tamne belagina use bo khaijau kintu onek time sen sumsok no differentiate khaina ringya Nadara sing baike saimanai sumsok tamo. What is sin? Sung nai kan ke sumsok tamo. Actually sung simple te kaisa definition tong je sumsok kha sung kaisa tirni arrow je mark define abo tangmani missing thangmani. Abo mana abo no sumsok ke missing the mark. Missing the mark nge ta kaisa sumsok ke sung simple by ke Satan in. Mane kaisa borok ni langbo jodi bo sumsok khlai ke mana Satan habjakar. Dara in layman buchina ni bagai sadron bororok layman ba kok boro tam exactly sai to mansu ya kintu yes layman mane common bororok saimana ni bagai nang sumsok ni koekta example no sumo kisa rekhna ka I think obalaina ham au tam sanai sumsok to sum kabang mana sum jani nai kan ke sung onek samay kufur sumsok ba white lie tam sanai ko sumsok ara sung telling lies stealing abo to sung Bible no go ngeta kwang ma tam sanai sung Kaitor ni right deo tongya Kaitor ni right en simi suno ki mana tan kepler nai aba helang ma kwang man tong abo sung sak sung butu sumsok ka sai tong abo no sung nai ma nai emne 10 commandments nai ke to sung saimano je lying do not tell lies do not commit adultery khokmani adultery Tong sitra dah nai adultery no to bu ang saimia tam adultery mana na sung tam sanai sini kok borobo to boitali tangdi ai ni samani oh acha okay dara tabuk je sumsok ne sung salaimani onek jon hanai mano ang to sumsok tongi tongo toribu tongi tongo logobu tongi tongo sumsok no onek jon nai din Christian community bor kiri jagya Angke sumsok baike sungna effect khai dara obdo ning kisa sabai sukru sai khana ni sumsok sungna baike effect lai kaisa leprosy hai abo sungna slowly sini je phola missing ni je phola tongmani je conscience tongmana abo sungna tam khlai turuk ke sungna abo batharai khigo manana sung kam hai abo no sung difference khlai me
abono sung o hasaka thaiman abono physical death kento sini phola je sin phola jotono saimono je phola thipalaya a phola biang thanai kento kaitor ka kokno saw je thimani yagulo nini phola bora thangnai abaso sung question ma khlainai bororo saw thik asang sumsuk tongi tongo ba ang thikanga sab saima an phola bora thang kintu bible saw thimani yagulo bicharangnai judgment a judgment nang ma basai ne joto ma basai ne abo nang christian simi joto borok na ma basa nai a judgment nang bahai tongkha nang bono puitu da khlai ka bini puitu khlai bini tong sang mono tongkha abo na bichar khlai jana aro sab revelation of book kaisa boy khulu janai there will be open book and the book will be open to everyone mane joton bagin boy khulu janai tai sangara thang ma basai nai abo na apro sung hasaka bahka tongla da sung sumsok tongmon bore sung sumsok no na kare kaitoni khairakma ba kaitoni na karjakma bada mangkha tai na karjakmon manine sung bini tongjakmon tor tongkha abono sung bisani dino sung sungjaknai acha abon bagai jodi aro sung jodi kam ko tongjang sing thik ase christian ken tongi thanga kentu sine tongjang jodi kaitoni haike tongyang ke christ likeness sung part of perfection choli tong tabu sung biang thangi dong kaitor hai jisu christ hai nan bagai sung himi tong o part of perfection sung himi da tong abo jodi himi angka sung je o je eternal death a jaga no sung no bo jaga ro hajanai hell and heaven mane a jaga apro no sung no decide khlai jale so nang sumsok bai thika mani eternal death eternal death mane abo ke nang norgoma tongsinai nangke eternal salvation ke ba ka pai flaya langma kaitor bai chukna ho tong chukni hau tong mane ako ngadara oboko to eternal aspect of the effects of sin sumsok jengno je molbrum brumo khlainani thangmani je sing thibai paine sungsaro tongprule o sumsok rok singno kuno babe effect da khai sungsaro tongpro sungna pratek dino sung sumsok ba effect ngi do abon bagino sung lord's prayer sung no tam no kangke forgives our debts as we forgive our debtors lead us not into temptation and sung sao pratek dino sung temptation kalai kendo sung tam kaisa way of the mane basinani way of tam sanai sung kaiton than thangai tu sung repent khlai piro dara ang sungmani ke obona ang ka saimnom chung effect bolte ang sumsok khlai tongine ani bagi kuno khoti da tong actually hawo mane romdi ang chuak effect ke abo bahike ano effect mane ab sumsok go drunkenness ne sumsok khlai tong bang chalak samani sumsok khlai tong bang sikok tongi ne sumsok khlai tong nga abo o sungjarole abo kun effect da tong mane abo ani bobishot ni jibona abo ano kuno babe hamya o khide khilai but kuno effect da khlai tu tong abo tong no tang ge sung tabok no goi tong je any disease by any natural calamities abo tam ni bage sung jodi nai ne ke or scientist rok bang ma reason ro ken tu sung biblical point of view na ken ke ni ani sumsuk ni bage sabo onek somoy ongo tang ge sung sumsuk kaisa borok bo sumsuk khlai mana no bini conscience death ni samane jang samani abo conscience death kangke botang jana bo je musung mani bo khlai janai sumsuk tam khlai sung society bo kaham hamya saimi society mane tam sanai effect nai tam bo kaham hamya saimi je sana pa no mane samung hamya khlai na pa no bini kun wan suma kore bini conscience already dead bo abo kaham da khlai tong hamya da khlai tong je musung mani khlai kya abo no tam khlai kangke sumsuk tam khlai borok ni je conscience tong na dead na kangke bo kaham da khlai tong hamya da khlai tong abo tam nai nukhungo effect khlai nai jodi bo অশান্তি ভাই নাই bini personal life effect nai tangai ganga bo choital kok sawine jodi kono samong kisu khlai ka aboni porinam bo the next ba 1 year 2 years samse bon choital ko din thangnai abo manai nai abon bagai no je effect of the sin nang khangka sung society plus nation ba sung abo natural calamities on the just abo sung related climate na tangai borok ni sumsung ni bagai se je for borok kai to ne against thango aporo no tam sanai sung mohai ko ma mane effect no go কয়েকদিন আগে আনি চারাই রোগ বাই মানে আন ছাত্র রোগ বাই টঙি টংপ্রু আনি দুইজন ছাত্র টংগু বরক কক সালাই টংনে মানে হিন্দু দা কাহাম খ্রিস্টান দা কাহাম হনে বংনে কাইসা ডিবেট টক্কর রংলাই টংনে মানে গা জরवा आं आनि आ चरम बिसं तिलाइ मानि गाफ्रो जे चराई मसा हिन्दू चराई जिसुनु याचंनाय boano batagri sumani to sir ani takhuk ani
chalai sak chalai bundu no kisa sai khana gadi sir bahai ke Christianity Hinduism ise hamkuk ne bano sungmani to ka na pro ani acharai no samani to muta khadi ang to no jibono owai ko prochar bu khai ku je Christianity se hamkuk oras bhaidi ang no norok joto no obono prochar khayo je norok jisu gri ganke norok salsa komor bainai tini sin nugo onek jon no sini tripura obo sini ministries ogo onek jon no borok religion no preach khaimani Christo no preach khaimani te religion no preach khaimani obono baike sing differentiate khainai obono dara ning kisa sai khana ready oh actually sungnai kengke bible lo Jesus Christo bo religion no promote khlaina phaya ba religion preach khlaina phaya John 3:16 bini je phaimani hasa ka phaimani audition of John 3:16 for God so loved the world that he gave his only begotten son bo sungsar mane no tama aro kosam ba kufur kasak kebno naya bo hamjak ma bagisa hasa ka phayo anke bo takisa phaimani audition kha he came to set the captive free borok khajak rongno se phiakna phayo aro kono religion whosoever believe mana no jesa borok panang thang bono poito chakha ba nang Jesus Christ ani bagai phakya anu muthang sa ni jodi nang poito khala kangke nang muthang jak nai ni sabang aro garo bo kono tam sanai sang go bo Jesus thani kaisa phaimane ang joto Moses log ne mani cholio Jesus saman tongo no one is God on this earth kebo mana kahamya ba kahamni gosi manglak abos khajak tong aban bagai sang oro Jesus Christ no srai Bible sama tangbo religious no promote khlaya ba Christianity no promote khlaya bo tam sangka ke he loved the world he came to promote the love bu phau bai bo sajalani je hamjak ma keplai thangmani je sumsung ni bisingti khlai a hamjak ma no reconciliation khlai no bak Jesus phai garo sang tam sanai Christian ba omodormo ni sing kok banglai tongmani ba aro kunu kurei Potam phai abono srai sajak dong Bible je he came to set the captive free and he loved humankind. Tai bo reconciliation khlaina bagi sewa hasa ka phai. So that preaching Christ mane tamo. Preaching Christ mana no sung Paul ni langmo sung no go. Paul je puro Paul ni langmo na kengke sung tam no. He's a very educated person. Mane bo belai kena tam sanai pora ganang gyan kereng. Botam priest khlai kangke Jesus Christo koroso theka ni nani sumsum ni bagai jara sumso ganang ni sakna wanso jara bono ya saknai bo sumsum simim phiok jaknai te bo pai phlai langma manai Jesus tam ni bagai phakya abono priest khlai ba arun besung bo a context ni bos mane ba sang baira nokman no sunu ya polna sung na kangke botam priest khlai repentance faith love hope eternal salvation assurance of salvation je jam sanai je pauna kai tan thani phai ke tam manai abono se na preaching Christ mane Christ sin bagai tam sam khlai langka ba tam ni bagai bo sam khlai ni na ni bagai tam ni bagai bo sam khlai langka a pokno se fall preach khlai There are sini life di bisingte how can we preach Christ Jesus no sang bagai prochar khlaiman like Jesus how you are the salt you are the light Mane sini thani kaisa Paul was samani tong you are an epistle open epistle amai exactly ang bujana wo Bible reference to ang wo mangla ang tolo descriptionary du no so Paul was saman tong norok se epistles angka dara obo sin as a Christian sin bahike Christ no preach klaiman sini day to day life obna kisa dara sai khana Sang Christ ni nature tamo abase when Christ in us mana no Christ ne sorry to sin na tama na sin is lang mo Christ ne sorry to tamo he's full of love he's full of compassion he's full of helping tendency mana tam sana helping tendency mana tam sana chuba ko plum sang sin ang pon sung no bo som ni simi na kori phainan bagi sung bo bini phala ka thana ro chubai do merciful angke boga gracious abono sang tam sanai abono no Jesus Christ ne je sang buino bahai ke Christ ne tong jamno phono na ka ke je kono nang
Kaitor ni nakarma repent khlaina jeporo bini langmani yachago Christ love Christ compassion bini choritra sini sago pakenke it reflect Christ reflected tanging tam bagi bo sono sakan you are the light manano kaisa sati somo sungir kangka bo manak kamai ma thango manano the glorious light of Christ will come upon us mane sini chungsa sa sini makang som somoi no sini attitude sini behaviors sini tomsang boina buisi jari saimani thang job borok kisa difference nini tomsung priest khlaima baya kintu sini tomung baisa sini hamja sini tomung se preach sini tomung se bono sini je kaisa preacher sama hai our life is an open bible borok daily no poryo Kaitor no sinia borok kun den bible poryo bo nor poryo nini bisingtei nge sengka kaisa open bible borok sungno poryo nge sini langman tomung samon bisingtei se sung buino kristo no samphono mano dara nang mention khaima tongo je Jishu sungno ministry of reconciliation Kaitor bai khatharnani bagai phaimani okok te inka sing Jisu Christ no ya changman bisingtei Kaitor bai thansango inka sing Christian community go khano personal relationship with God Kaitor bai sak bai thang tamnai kathamani abo personal relationship with God mani abo le dara tamo personal relationship na sang gana ba sini mane bakhane borok abona no sang personal mane abtai kebo saime aja personal kani ka sarak tebo kori aban bagano sang Christian jara repent klai kaiton thani phane rang sang personal relationship kaito bai tondi so sini God ga personal go ba sang sak bai thang sang bai tong tam ne bagai kangge abo sang Genesis sang no go Adam bai bo sari go phai fellowship klai mana na personal aro sang no go Genesis anke bo personal relation he is very much interested to have personal relationship with us but nang ang bai belai keno gana ka tong na mo songo Awan baganya Bible was how individually Holy Spirit is given to everyone. Bo sak bai thang man tam sanai bo sak bai thang bai tong na mo songo tai sini bakhawo sungbai tangai kang ka tam bagai personal relationship is very much important in Christian walk mana Kaitor bai himnan thane tam bagai ma important so gaisam inok ni sim langma na kenge bo asak 365 nan sakang bo mana tam sanai busasala asagna sakang metu sala asagna sakang bo hain tongi joka kintu bu je dinu busasala asakya bo ma adin sibeno Kaitor bai himnan cheng khane no mana no the close mana belai keno gana bo daily no Kaitor bai himnan with God Kaitor bai himu Kaitor bai himani so singbo or relationship no sin life of mani abo Kristo ni bisingte abon bagen bo available tab sine bagai fola kathari kalangjak jepuro sung sini chuba chu sini chuba chu rana ini cycle bo sungno chubanan bagai comforter sungno jepuro sini ba khayung moyung tongnai sungno santana ranai ba sungno comfort khlainai sung jepuro jung jalo khlainai sungno phiok nai dara je sini personal with God a personal relationship with God Kaitor tori log mane Kaitor bai mani kereng mani abo baike sung sini life o baike achieve khlaiman baike how can we abona di jepuro Kaitor ni kok the word of God is life and sung Bible ko puila na first John first arona kam nai kan ka sung no go je kaisa buslei abuslei kaisa tam sanai langma tong aban bagai na sung tam sanai all langma jepuro sini thani to phayo the Holy Spirit will convict and when we are convicted sung jepuro sung no Kaitor kok sawa sung aporo convicted ngo aporo repent khlainai sung aporo tam sanai Kaitor ni kok no porina nangnai ba Kaitor kok sung poriu aporo ke Bible pori mani Bible pori mani aporo sung porina mo sunai aporo ga Holy Spirit sung prom amane sung no te prom khlainai je nang pori di Kaitor kok sung pori kang ka tam nai sung aporo suri na Kaitor no sininai tai suri nan cheng sinai sung aporo ke communion with God communion Kaitor kok samani suri mani ke kaisa sung tam sanai mukos to ya ga sung nang ang bai sung kaisa kok slai taw nang bang kok sama abo hai abono no suri mani mane personal je mane sung kok salai suka an tini tamang kha abono no sung mane prayer ke abon bagai no sung jodi Kaitor thani tori logna na ka mono nango belaikan Hambai dara no sungno jorarman bagai angkha khlaio norok joto o video naine rok norok ni je omahai proshno rok tongma rok onekta no answer tong khana tei norok oboni
বিষয়তে bo saimano musung ke nor kuno প্রশ্ন tong ke nor komera bo sungno প্রশ্ন khlaimano hain haidara mal leiphinai no belai kana hambai joto nainai no hambai